Mālō mo ʻetau maʻu e efiafi ni, pea mālō e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama ni. Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafoki atu ʻi he ngaluʻea pē, kae ʻatā pea mo au ke fakakakato atu e polokalama pea mo e kāingalotu Tonga ʻAhofitu ʻo Aotearoa. ʻOatu e talitali ki he laumālie kotoa pē ʻoku ne meʻa mai, pe ko fē pē tapa e kolope ʻoku ke meʻa pea mei ai, efiafi Mōnite hono kotoa, ʻoatu e talitali lelei kiate koe. Fakatauange pē ʻoku tokamālie e meʻa hono kotoa pea meʻa pina. Pea neongo ʻetau nofo ʻi ha kuonga ʻoku fakataputapui, pea lahi e ngaahi pole ʻo e moʻui, kae fakafetaʻi pē ʻoku tau kei falala pē ki he toʻukupu mafimafi ʻo e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fai hotau tokoni ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Fie ʻi ai pē foki e kaungā ongoʻi, kaungā mamahi e polokalama ni, pea mo e fāmili ko ia Folau Maka, ʻi he tō tau ʻa e tamai ko ia kuo ne tatau mai he fonongaʻanga taimi. Tauange pē ki he kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ke ne ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie ki he fāmili ʻo lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa. Tau kamata ʻi he efiafi ni ʻa ʻetau ʻuluaki sio ke tau fononga ai pea mo e tangata ko eni ko ʻIlaisiā. Ko e talateu eni ki he palōfita ko eni ko ʻIlaisiā, nounou pē ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ni, ko e talateu eni. Ke tau kamata ai ʻetau ako ki he moʻui ʻa e palōfita ko ia ko ʻIlaisiā. ʻA ia ʻoku ʻomi e fakakaukau ko eni, ko e talateu eni kia ʻIlaisiā, ʻi he tohi ko ia ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, vahe 17 pea mo e veesi pē hono ʻuluaki. ʻOku ne ʻomi ai e talateu ki he kotoa ʻo ʻetau fononga pea mo e palōfita ko eni ko ʻIlaisiā. Ka ko e talateu eni, konga ʻuluaki eni. ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 17 pea mo e veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe pehē kia ʻĒhapi ʻe ʻIlaisiā ko e tangata Tisipa, ʻa ia naʻe ʻo e kakai ʻo Kiliati, ʻOku moʻui ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ou tuʻu ni ʻi hono ʻao, pea ʻikai ha hahau, pe ha ʻuha ʻi he ngaahi taʻu ni, kae ʻi heʻeku lea ʻaʻaku. Ko e kaveinga te tau fakakaveinga ʻaki ʻa e palōfita ko eni ko ʻIlaisiā heʻetau kamata heʻetau ako ki ai, ko e palōfita loto lahi. Ko e palōfita loto lahi. Ko e fakakaukau ko eni he efiafi ni, ko e talateu ia, ko ha tangata kuo fekauʻi pea mei he ʻOtua. Ko ha tangata kuo fekauʻi pea mei he ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hāʻele hifo ʻo ne fāfale he moʻui fakafoʻituitui ʻa kimautolu hono kotoa pē. Folofola mai ʻi hoʻo tamaioʻeiki ki ho kakai ʻi he efiafi ni. Mau manatua e fāmili ʻo Folau Maka, ʻEiki, ʻuhinga ko e tō tau ʻa e tamai ko eni. Mau lotu ʻo hapai atu, ʻEiki, ʻa e fāmili pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Tuku pē e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ke fakamalumalu ʻiate kinautolu, ʻEiki. Pea mo kimautolu kotoa pē, houʻeiki fanongo, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi tālafili mo e ngaahi tātālaʻa, pe ko ha palopalema ʻo e moʻui ʻoku mau fehangahangai pea mo ia, ko koe pē ʻa e solova, ko koe pē ʻa e tali. Mau kau fakataha pea mo e Saame kuo kamata ʻaki ʻe he kau hiva ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, heʻikai pē ke mau lava ʻo totongi homau moʻua, ʻa e ʻofa ko ia naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi ʻo mau lavengamonū ai. Ko ʻemau hao mai ki he efiafi ni, ko e ʻofa maʻataʻatā ʻa e ʻAfiona. Tali ʻa kimautolu, ʻEiki, pea ke folofola mai ā ki ho kakai, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tangata kuo fekau pea mei he ʻOtua. ʻOku ʻomi kitautolu he fakakaukau ko eni he talanoa, ko e talateu eni, pea mo e tokotaha ko eni ko ʻIlaisiā. Ko e tokotaha ko e palōfita loto lahi, pea valoki hangatonu hono fakakātoa. Ka ʻoku ʻomi he ʻuluaki veesi pea ko e tangata eni kuo fekauʻi pē ia pea mei he ʻOtua. Ko e palōfita loto lahi. Ka kuo ʻomi leva e fakakaukau ko eni, ko e tangata ko eni, ko e tokotaha taʻeʻiloa pē ia, ko e tokotaha pē ia, he was a nobody. Ka naʻe hoko ia ko e somebody. ʻA ia ʻe malava pē ke fai ʻe he ʻOtua eni ki ha faʻahinga taha pē ia. ʻA ia ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku ne hanga ʻo ʻomai heʻetau talateu ko eni ki he pōpoaki te tau hoko atu ki ai he ngaahi uike ka hoko mai, pea mo e palōfita ko ʻIlaisiā. ʻOku ne ʻomi e fakakaukau ko eni, tā ko e tangata pē eni ia naʻe fekauʻi pea mei he ʻOtua. Fakakaukau ʻuluaki. Ko e tangata tatau pē pea mo koe pea mo au. Ko hono ʻapi. ʻOku talanoa pē he veesi ʻuluaki, ʻUluaki Ngaahi Tuʻi 17. Pea naʻe pehē kia ʻĒhapi ʻe ʻIlaisiā, ko e tangata Tisipa, ʻa ia ko e kakai ʻo Kiliati. ʻOku ne ʻomi ai ʻa e feituʻu ko eni naʻa ne haʻu ko ē pea mei ai. Pea mei Tisipa ʻi Kiliati, ko e Kiliati, ko e foʻi lea Kiliati, ʻoku ʻuhinga ia ko e roar, pe ko e rugged. ʻA ia ko e tokakovi, ko e fefeka. ʻA ia ko e pōpoaki, ko e taimi ko eni naʻe ui ai ko ena ʻa ʻIlaisiā, naʻa ne haʻu pē ia ʻo kamata ʻene ngāue, pea ko ʻene founga eni, ko e pōpoaki naʻa ne ʻasi pea mo ia ʻi he veesi ʻuluaki pē ia, ko e pōpoaki fefeka, ko e pōpoaki mālohi. ʻO tatau pē ia pea mo e ʻapi ko ia pea mo e feituʻu mo e ʻātakai naʻa ne haʻu pea mei ai. ʻOku talanoa e ua Ngaahi Tuʻi ia vahe ʻuluaki veesi ʻe 8, ki he makehe ʻo e faʻahinga teunga naʻe hanga ʻe he tokotaha ko eni ʻo teunga ʻaki. Pea naʻe nonoʻo ʻaki ia ʻa e noʻotanga kiliʻi manu ʻi hono kongaloto. Pea naʻe pehē ʻe ia, tā ko ʻIlaisiā ko e tangata Tisipa. ʻO ne ʻilo leva e feituʻu naʻe haʻu pea mei ai, ʻātakai, ko e ʻātakai ko eni naʻe haʻu pea mei ai, ko e ʻātakai tokakovi moʻunga ia. Pea ko e taimi naʻa ne ʻasi ai ko ē he fakafetaulaki pē ʻo e vahe 17 veesi ʻuluaki, ko ʻene pōpoaki ena ʻoku fefeka pea mālohi. ʻI heʻene haʻu ʻo fehangahangai pea mo e tuʻi ko eni ʻo ʻIsileli he kuonga ko eni. Fakatokangaʻi ange ko e tangata fēfē nai ia. Kuo tau ʻilo eni e feituʻu naʻe haʻu pea mei ai. ʻOngo he tohi ʻa Sēmisi, vahe 5 veesi 17 ki hono 18. ʻA e ʻulungaanga ʻo e tangata ko eni. Ko ʻIlaisiā ko e tangata ia naʻe anga tatau mo kitautolu. Pea naʻe lotu fakamātoato ia ke ʻoua naʻa ʻuha. Pea naʻe ʻikai tō ha ʻuha ki he kelekele ʻi he taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono. Pea toe lotu ia, pea naʻe tuku mai ʻe he langi ʻa e ʻuha. Pea tupu ai mei he kelekele ʻa hono fua. ʻA ia ko e tangata pē eni tatau pē pea mo ha taha. Tatau pē pea mo koe pea mo au. ʻA ia ko e taʻeʻiloa pē eni ia, ko e tokotaha nōmolo, pea mo e ʻātakai naʻa ne haʻu pea mei ai. Fakatokangaʻi ange ko hotau kehekehe pē, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni. Ko ʻIlaisiā naʻe ui pē ʻe he ʻOtua ia ha tangata pē. Te ne lava pē ia ke ui koe, te ne lava pē ke ui ha taha pē. Pe ko e hā e puipuituʻa ʻoku ta haʻu pea mei ai. Ka ko e pōpoaki ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe afe ia. Ke ne meʻangāueʻaki ia ha tangata hangē pē ko ʻIlaisiā, hangē pē ko koe pea mo au. Manatuʻi e taimi naʻe ui ai ʻa Samiuela ke ne ʻalu ʻo pani ko ia ʻa Tēvita. Naʻe ʻosi kotoa mai e fānau ʻa Sese. Pea ne ʻeke, ʻoku kei toe nai ha taha? Pea talaange ko e siʻi taha pē ia ka ʻoku ne tokangaʻi kina ʻemau fanga monumanu. Naʻe fekau ke ʻomai ia. Pea ko eni e folofola ko ē ʻa Sihova ki ai. ʻI he tohi ko ia ʻa 1 Samiuela vahe 16 veesi 6 pea mo e 7. ʻOua naʻa ke mamata ki hono mata, pea ki he māʻolunga hono sino, he kuo liʻaki ia. He ʻoku ʻikai mamata ʻa Sihova ʻo hangē ko e mamata ʻa e tangata. He ʻoku sio ʻa e tangata ki he anga ʻoku hā ʻi tuʻa, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e loto. ʻA ia naʻa ne ʻomi pē tangata ko eni, ko e tangata pē, tatau pē pea mo ha toe taha. He ʻoku ne ʻafioʻi pē ia ʻa e meʻa ko ē te ne ngāueʻaki e tangata ko eni. Ko ʻĪsaia, naʻa ne tali ki he ʻOtua, ko au eni, fekauʻi au. Ha faingataʻa, tā ko e taha ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, tatau ai pē pe ko e hā koe, pe ko e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ha taha pē ʻoku talangofua kakato, ke ne fakahoko ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻi ko eni he kuonga ʻo ʻIsileli he ʻaho ko eni, he taimi ko eni naʻe ui ai ʻa ʻIlaisiā. Ko e tuʻi ko eni ko ʻĒhapi, pea ʻoku lēkooti eni ko e tuʻi kovi taha eni, teʻeki ai ha tuʻi ia ʻi muʻa ʻiate ia, naʻe kovi ʻo hangē ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ka toe mali ia mo e pilinisesi pe ko e ʻofefine eni ʻa e tuʻi ʻo Saitoni. ʻA ia leva ko e matakali ia ko eni, naʻa nau lotu nautolu ia kia Peali. ʻA ia naʻa ne mali ki ai pea ne ʻomi leva eni, pea ko e kamataʻanga eni ʻa e fakaholomui ko ena ʻa ʻIsileli. ʻO kovi ange ʻa e tuʻi ko eni mei he toe tuʻi kimuʻa. ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 16 veesi 32 mo e 33. ʻOku ne hanga ʻo lēkooti mai ʻa e kovi ko ia naʻe fakahoko ʻe he tuʻi ko eni. Pea naʻe ngaohi ʻe ʻĒhapi ha vao tapu. Pea naʻe lahi hake ʻa e meʻa naʻe fai ʻe ʻĒhapi ke fakatupu ʻa e houhau ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻi he meʻa naʻe fai ʻe he ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo ʻIsileli naʻe ʻi muʻa ʻiate ia. ʻI hono ngaahi ʻaho ʻoʻona, naʻe langa hake ʻa Seliko, ʻe Leli ko e tangata Pēteli. Naʻa ne ʻai hono tuʻunga, kae mate ʻa ʻApilami, ko hono ʻuluaki fānau, pea naʻa ne fokotuʻu hono ngaahi matapā, kae mate ʻa hono foha kimui ko Sikupi. ʻO hangē ko e folofola ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne folofola ʻaki ʻia Siosiua, ko e foha ʻo Nuni. Naʻa ne tuʻutuʻuni ke toe langa ʻa Seliko, ka naʻe tala, malaʻia ki ha tangata te ne toe langa ʻa e kolo ni. Pea ko eni ko e kovi eni naʻe fakahoko eni ʻe he tuʻi ko ʻĒhapi. Pea lolotonga e uhouhonga ko eni, fakafokifā pē kuo hā ha tangata pea mo e pōpoaki mālohi ke ne hanga ʻo poleʻi ʻa e lotu tamapua pe ko e lotu ʻaitoli ko eni naʻe fakahoko. Pea ko e pōpoaki naʻe pehē ni, ko ʻene hā pē ʻi he palasi ʻo e tuʻi ko eni, ʻe ʻikai ha hahau pe ha ʻuha ʻi he ngaahi taʻu ni, ka ʻi heʻeku lea ʻaʻaku. Ha toki tangata loto lahi ke ne tuʻu ʻi he ʻao ʻo ha tuʻi ʻi he ʻaho ko eni. Ka ko e pole tau eni ia ʻa e pōpoaki naʻa ne hanga ʻo fakahoko. Ko e pole tau eni ia ki he lotu ko ia kia Peali. Kia Peali, ko e ʻotua eni ko e kau ʻotua Kēnani eni. ʻA ia ʻoku lea kiate kinautolu ko e ʻotua eni ʻo e tuʻumālie, pe ko e fānau. ʻA ia leva ʻoku nau hanga leva, ko e kau palōfita fefine, pe palōfita tangata. Ko e ouau ko eni e lotu ko eni, ʻoku ʻalu ai pea mo e ouau ʻo e feʻauaki. Pea mo e palōfita fefine pe ko e tangata. ʻI he fakakaukau ʻa kinautolu, te nau tuʻumālie ʻa kinautolu ʻi he fakahoko ko eni. Pea aʻu ai, kapau kuo tō ha laʻā, pea ko ʻenau tui leva, kuo houhau ʻa Peali kiate kinautolu. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo feilaulauʻi honau ʻuluaki foha. Ke fakafoki mai ai ʻa e houhau ko ia ʻa Peali. Ka ko e kotoa e ʻulungaanga ko eni, ko e fakafetau, ko e fakatupu houhau ia kia Sihova. Fakatauange ʻoku nau maumauʻi ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Heʻikai ke nau mali ki he ngaahi fonua takatakai. Pea heʻikai ke nau toe lotu ki ha ʻotua ʻo kinautolu he ngaahi fonua takatakai. ʻOua naʻa mou toe maʻu mo au ha ʻotua kehe. ʻOua naʻa mou toe punou ki ha ngaahi meʻa fakatātā, pea te mou ngaohi ʻo lotu ki ai. ʻA ia ko e maumauʻi eni e tuʻutuʻuni pea mo e fekau ko ia ʻa e ʻOtua, pea mo e fekau ko ia ʻe 10. Fakatauange ʻoku lau he poto, tohi ko ia Palōvepi vahe 28 veesi 9. Ko ia ʻoku fakatafoki hono telinga ke ʻoua naʻa ne fanongo ki he fono, ʻe hoko ʻene lotu ʻaʻana ko e meʻa fakalielia. Liliu fakapālangi ko e abomination. ʻOku ʻikai ke loto ha taha ia ke hoko ʻene lotu ko e meʻa fakalielia. Ka ʻoku kau eni ʻa kinautolu ʻoku fakatafoki pea mei he fono ʻa e ʻOtua. ʻE hoko ʻenau lotu ko e meʻa fakalielia. Pea ko e meʻa eni naʻe hoko ʻi he ʻaho ko eni ki ʻIsileli. Pea tuʻu ai e palōfita loto lahi ko eni, fekauʻi pea mei he ʻOtua, ke ne hanga ʻo poleʻi ʻa e lotu tamapua ko eni. Taimi ko ē naʻe poleʻi ai ʻe ʻIlaisiā e lotu ko eni, ko ʻene luki eni ia pe ko ʻene pole tau eni ia ʻaʻana ke fehangahangai pea mo Peali. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe heke mo ne pehē, ʻoku mahu pea mālohi ange hoku ʻOtua ʻi he ʻotua ko ena ʻo Peali. Heʻikai tō ha ʻuha he ngaahi taimi, kae ʻoua leva pē kuo u pehē ke tō ʻa e ʻuha. Ko e pole ʻo e efiafi ko eni. Te ke maʻu nai ha loto lahi pehē ke ke fakafepakiʻi ʻa e loi pea mo e fakafepaki ko ia ki he ʻOtua pea mo ʻene folofola? ʻI ai nai ha taha loto lahi pehē ʻi hotau kuonga ni, ke taʻeofi pē ia ke fakafepaki ki ha meʻa ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua, kae tautautefito ki he maumauʻi ʻa e fono ʻa e ʻOtua? He hoko e lotu ko e meʻa fakalielia. Ko e tangata naʻe tukupā. Ko e tangata naʻe līʻoa. Ko e ʻuhinga ʻo ʻIlaisiā, "My God is Jehovah." Ko hoku ʻOtua ko Sihova. ʻA ia ko au, ko e ko au. ʻA ia ko ē naʻe ʻeke ʻe Mōsese, kapau ʻe fehuʻi ko hai ʻoku ne fekau au, pea ke tala kia Felo, ko au ko e ko au ʻoku ou fekauʻi koe. ʻA ia ko ʻene lea, ʻoku ne tuʻu pē ke ne hanga ʻo fakakakato ʻene ngaahi palōmesi kotoa pē. ʻA ia ko ē naʻe hā ko ē kia Mōsese ko ē ʻi he fuʻu ʻakau ko ē naʻe vela. Ko au ko e ko au. Ko e ʻuhinga ia ʻa ʻIlaisiā. ʻA ia ko e pōpoaki naʻe ʻalu mo ʻIlaisiā. ʻOku ʻikai ko ha pōpoaki ʻa ʻIlaisiā. Ko e fakafou mai pē mei he ʻOtua e pōpoaki ko eni. Ke valokiʻi hangatonu ʻa e tuʻi ko eni ʻo ʻIsileli. Pea naʻa ne ʻalu hangatonu pē ki he palasi ʻo e tuʻi, ki he ʻafioʻanga ʻo e tuʻi ko eni. Pea ne hanga ʻo fakahā mo valokiʻi ʻa e tuʻi ko eni ʻo felāveʻi pea mo e lotu ʻaitoli. Fakatokangaʻi ange ha tui ʻoku mālohi pehē. Ko eni ʻa e tui ko ē ʻoku fakafiemālie ki he ʻOtua. Ha tangata ʻoku loto lahi pehē. ʻOku ʻikai pehē mai ko e hā e sio ʻa e tangata. Tohi ʻa Hepelū vahe 11 veesi 6. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālieʻi. Without faith, it is impossible to please God. ʻA eni ʻa e faʻahinga tui taʻeofi ʻa e palōfita loto lahi ko eni ko ʻIlaisiā. Ko e tangata pē ia kuo fekauʻi ʻe he ʻOtua. Tangata tatau pē ia pea mo koe pea mo au. Ke ne hā ki he tuʻi ʻi māmani, naʻe pule ʻi he kuonga ko eni, ʻo ʻikai pē ke toe ofi. Fakatokangaʻi ange ko e lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe ʻIlaisiā, ʻOku moʻui ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ou tuʻu ni ʻi hono ʻao. Ko ʻene fakamoʻoni eni, ko ʻene fakapapau eni ʻi he ʻao ʻo e tuʻi hīteni ko eni. Ko Sihova ʻoku moʻui, ʻoku ou tuʻu ni ʻi hono ʻao, ko ʻeku ʻi heni, ko e ʻuhinga pē ko ia. Neongo ko e tuʻi fakamāmani naʻa ne ʻi ai, naʻa ne maʻu e mālohi pea mo e mafai ʻi he kuonga ko eni. Ka naʻe fakahaaʻi ʻe ʻIlaisiā, ʻoku ʻi ai pē mo e tuʻi ʻoku mahulu atu. Ko ʻeku ʻi heni, ko e ʻuhinga pē ko ia. Naʻe ʻikai ke ne feinga ia ke ne hanga fakahōifua kia ʻĒhapi. Ka naʻe tuʻu taʻeofi ʻi he haʻohaʻonga e tuʻi, ʻi he uhouhonga e tuʻi ko eni, ke ne hanga ʻo fakahōifua ki he Tuʻi ko ia ʻo e ngaahi tuʻi. Te ke lava? Ko e pole ia kia au, ko e pole ia kia koe. Ke ke taʻeofi pē, ke ke tuʻu ʻo talaki e pōpoaki ʻa e ʻOtua, tatau ai pē pe ko hai, ha tangata pe ko ha maʻu mafai, pe ko e hā ha meʻa, ka naʻe tuʻu loto lahi ke valokiʻi hangatonu ʻa e tuʻi ko eni ʻo ʻIsileli. ʻOku moʻui ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku hangē eni haʻane hanga ʻo poleʻi ke fakafepakiʻi ko e ʻotua ko eni naʻa nau lotu ki ai pe ko Peali. Ngalingali ko e fakafepaki eni. ʻOku moʻui ʻa Sihova, kae mahino mai ʻoku mafai lahi ange ia ʻi he ʻotua ko eni naʻe hanga ʻe ʻĒhapi ʻo fokotuʻu ʻi ʻIsileli. Fāmili, ko e pole eni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku tau moʻui eni ʻi ha kuonga ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ai koe pea mo au. ʻOku fēfē nai ʻa ʻeta lotu? ʻOku fēfē nai ʻa ʻeta tui? ʻOku ta kei taʻeofi pē nai ʻeta vēkeveke ke ta talaki e pōpoaki ʻa e ʻOtua? Pe ʻoku ta kiʻi momoi pē, ʻuhinga pē ko ha ngaahi maʻu mafai fakaemāmani. ʻOku tau feinga pē ke fakahōhōloto. Telia pē naʻa nau houhau. Ka naʻe tuʻu ʻa ʻIlaisiā ʻo mole ke mamaʻo haʻane fakahōhō ki he tuʻi fakamāmani, ka naʻa ne tuʻu ke fakamahino, ke fakahōifua ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Naʻe ʻikai ke tā ke fakalongolongoʻi ʻa ia, pea mo e ui ʻa e ʻOtua kiate ia. Ko e mālohi ʻo e ʻOtua, ko ia naʻa ne ʻalu pea mo ia. ʻO hangē pē ko e fehangahangai ʻa Tēvita pea mo Kolaiate. ʻOku ke haʻu kiate au ʻaki e pā pea mo e heletā, ka ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. Tā ko e meʻa eni naʻe loto lahi ai ʻa e palōfita ko eni. Pea mo e pōpoaki naʻa ne aʻu pē mo ia ki he palasi ko ia ʻo e tuʻi. Manatuʻi, hanga ʻe Sēmisi ʻo lēkooti, lave ki ai he kamataʻanga. Ko e tangata naʻe anga tatau pē ia mo koe pea mo au. Pea naʻe lotu fakamātoato ia ke ʻoua naʻa ʻuha, pea naʻe ʻikai tō ha ʻuha. ʻA ia ko ʻene pōpoaki ia naʻa ne ʻalu pea mo ia, ko e fakafepakiʻi ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko ʻi he puleʻanga ʻIsileli. Ko e pole kiate au, ko e pole kiate koe. Kuo ke ʻahiʻahiʻi nai e ʻOtua? Pehē ʻe he fatu Saame, ke ʻahiʻahiʻi, pea ke sio ʻoku lelei ʻa Sihova. Kuo ke ʻahiʻahiʻi nai ia? Kia Siope ko ʻene aʻusia eni. ʻI he hili ange e fakamuimānoa ko ē mo ia ʻa Siope, pea ne toki fai ai e fakamoʻoni ko eni, Siope 42 veesi 5. Kuo u fanongo kiate koe ʻi he fanongo ʻa e telinga, ka ko eni kuo mamata ʻe hoku mata kiate koe. Fāmili hoi fanongo. Ko e pole eni kia koe pea mo au. Naʻa ʻoku ta kei ilifia, naʻa ʻoku ta kei manavasiʻi, naʻa ʻoku ta kei ngāue pē ko e fakahōhōloto ki he mafai ʻo e maama ko eni. Naʻa ʻoku teʻeki ai ke ta aʻusia, ke ta ʻahiʻahiʻi e ʻOtua. ʻO hangē ko eni ko Siope. Naʻa ko ʻeta fanongo talanoa pē, ka ʻoku teʻeki ai ke ta mamata, pe te ta ʻilo ia, ʻi he aʻusia pea mo ia. ʻO hangē ko eni ko ʻIlaisiā. Ko e tangata tatau pē mo koe pea mo au. Ka naʻe lotu fakamātoato. Pea naʻe ʻikai taʻofi ia ʻe ha taha ke ne aʻu atu ai ki he palasi ʻo e tuʻi, ʻi he puleʻanga ʻo ʻIsileli ʻi he ʻaho ko eni. Pea naʻe taʻeofi pē ʻa e pōpoaki naʻa ne hanga ʻo tuku ʻi he palasi ko eni. Ke fakafepakiʻi ʻa e fakaangatuʻu, pea mo e fakafepaki ko ia ki he ʻOtua. He naʻa ne ʻilo ko e palōmesi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne tuʻu pē ia ʻi he ʻao ʻo ʻĒhapi. Tā ko e lea naʻe tō pē meiate ia, ko e lea kotoa mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Mahalo pē taimi lahi ʻoku ui koe pea mo au ke ta aʻu atu ki ha niʻihi ke nau ʻilo ai ʻa e ʻOtua. Ko e hā nai e pōpoaki ʻoku ta ʻalu ʻo talaki? ʻOku ta fakahōhōloto nai? Pe ʻoku ta talaki hangatonu ʻa e pōpoaki ʻa e ʻOtua? Fāmili, hoi fanongo. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fiemaʻu ai ke tala hangatonu ʻa e pōpoaki ʻa e ʻOtua, ka ko e lolotonga ni. ʻOku tau moʻui eni ʻi ha kuonga ʻoku tau ʻunu atu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻoku ngāue houa 24, ʻaho ʻe fitu e tēvolo. ʻIkai ke toe fakamoleki hano taimi. He ʻoku ne ʻilo kuo mei ʻosi ʻa hono taimi. Pea ʻoku fiemaʻu ai ke ta tala hangatonu ʻa e pōpoaki. Hepelū vahe 6 veesi 18. ʻA ia ʻoku ʻikai ai ʻaupito faʻa loi ʻa e ʻOtua. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne tuʻu pē ke ne hanga ʻo fakakakato. Loma vahe 4 veesi 21. ʻO ne mātuʻaki ʻilo loto ko e meʻa kuo ne talaʻofa ai ʻe mafai foki ʻe ia ke fakamoʻoni. Ko e meʻa kotoa pē kuo ne hanga ʻo tuʻutuʻuni ʻe hoko. Pea ko ʻene palōmesi kuo pau pē ke fakakakato ia. Ko eni e palōmesi naʻe tuʻu ai e tangata ko eni ʻi he ʻao e tuʻi ko eni. ʻIo, ko koe pea mo au, kuo ui koe ʻe he ʻOtua, pea ui pea mo au, ke ta ʻalu atu ʻo talaki ʻa ʻene pōpoaki. Ko e pole ia ke ke hoko ko ha ʻIlaisiā, he ko e tangata pē ia naʻe ui ʻe he ʻOtua, ko e tangata pē ia, pea mei ha feituʻu tokakovi, moʻungaʻia. Ko e tangata pē naʻe lotu fakamātoato. Ko e pole he efiafi ko eni, tuku muʻa ke ta hoko ko e kakai kuo fekauʻi, kuo fekauʻi ʻe he ʻOtua ke ta ʻalu atu ʻo tuʻu loto lahi ʻi he haʻohaʻonga e tangata, pea mo e pōpoaki ke ta talaki atu. Telia pē ha niʻihi ke fakahaofi ki hono puleʻanga, he ʻoku vave pea ofi ke ne foki mai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ke ta tuʻu hake ʻo talaki hangatonu, taʻe toe ufi, ʻa ʻene pōpoaki ko e lolotonga ni. Ko e hā nai ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ai koe? Ko e hā nai ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi ai au? ʻIo, ka ʻoku ʻi ai ʻa e totongi ʻe hanga ʻe he ʻOtua kuo ne hanga ʻo talaʻofa maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻuluaki Kolinitō 15. ʻIo, tuʻu maʻu pē ʻo taʻengaue ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. He ko ʻetau fakaongosia he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai ʻaupito mole taʻeʻaonga. Tokanga ke fai tāpuekina kimoutolu, pea mo e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni ke ta hoko ko ha ʻIlaisiā, ke tau tuʻu ʻo talaki ʻa ʻene pōpoaki ʻo aʻu atu pē ia ki he fale ʻo e tuʻi, pe ko fē pē ha faʻahinga ʻātakai ʻi he māmani ko eni, ke tau aʻu atu ʻo talaki ʻa ʻene pōpoaki. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu ʻEiki hoʻo ʻomi e palōfita ko eni ko ʻIlaisiā ke mau kamata ai, ke mau ʻilo ʻEiki e finangalo ʻo e ʻAfiona kiate kimautolu. Ko e tangata, ko e palōfita loto lahi. Pea naʻe valoki hangatonu, ka ko e tangata pē naʻe ui ʻe he ʻAfiona. Tangata tatau pē pea mo kimautolu ʻEiki. Ko e pole kiate kimautolu, ke mau tuʻu hake ʻo hangē pē ko ʻIlaisiā. He ko e ʻuhinga ʻa ʻIlaisiā, ko hoku ʻOtua ʻa Sihova. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, fai tāpuekina kotoa houʻeiki fanongo ʻi he efiafi ko eni. Pea ke ʻomi e tali ki he ngaahi loto kotoa pē ʻEiki ʻoku ʻi ai e tālafili. Mau ʻilo pē ʻEiki ʻoku mau moʻui ha kuonga ʻoku tuʻutuʻutāmaki. Pea ʻoku mau ʻilo pē ʻEiki kuo vave pea ofi ke ke foki mai. Fai tāpuekina kotoa kimautolu ʻi he houa ni. Fakamolemole ʻemau tōnounou ʻEiki. Kole e ngaahi tāpuaki ni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamoʻui mo ʻaloʻofa ʻi he houʻeiki fanongo ʻo nau hili, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.